Kopi pusi la hem phang nang. Pini, inut ta dam. Kali, kali, hala. Hem TV nang nangtum si poisa, poisa pi mana. Da, এইটো মোৰ ঘৰ যোনটো বিয়া। Hey! Kali di da. নাই, মোৰ ঘৰ যোনটো বিয়া কৰিছে, এইটো ঘৰ। Da, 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 Karbi arong nang-ising nangtum. Nangli kopi akam nangli kata. Ato, ne hem long bang nang. Chibonang chide kali. Kali, oh, la. Nang chibonang kachithan se bang nang, nang chithan aphrang nang chingvai aphrang. Bile hem pen aphrang ni. Hei, bang la bat. Tuyo na nangli, nangli thang doyo, jo, jo, na. Jo, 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 jo. Nangli pele, nangli, nangli. Nangli tang order si bang bot. Hai ke, malo, chibonang. Nang songsi oinai hai. Lake chithir rak ni nang methang Karbi aphansi lake choinai lo, chinilo bo. La-an ke nang. Nang mari si chilai sa, ladak ho ladak bang so do do, tek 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 le. Lason keklem ri ke. Oh, lahai bang, porok kona ni, bang dola, dola ni, mix ni. Chingvai si ma, chingvai pamino, nang lap thik ni, nang thik pa nang ba. Nang le nang chibor bang, bang nang lang, therak rim. Nang thang nang jam tu ni. Ana nang le thim ni chiplang. Ek dalali lo. Longle dalal lo. Nangtum nang methang methang nangtum la longle dak nang chilai por chujor por sala nangtum. Ha? Lama la chikim ba? Chikim ni ko la. Chikim ni lai. Ha? Oh, lahai ta patong lap koi ho. Lahai pen nang ri ko nang. Lason keklem nangli. Bang tum dum mati ko people nang nang. Karbi ya nang bong. Nang chine ma nangtum aphan? Nang chine ma nangtum aphan? Duduk kali tidak. Pasal dah. Acha, la hisap labang de sop ta pini mama sinai dun ma latum hai. Lo, masih lo, lo. Ini mata apa tuh, kawan? Expose. La banghini mana thane, latum mana de la. Bin, bin, bin. Kisan Teron. La banghini. Main mastermind la banghini de. Karbi kali nangli yo, Karbi kali nangtum. Main mastermind lo de la banghini. Abe anur kaprek tum handa te, tebar kai tha. Media lo mana? Ek moi naman tu dekhabo lage. Daily dekhabo lage. Ek moi naman tu. Itu duijon itu na. Ek moi naman tu news te dekhabo lage. Ek moi naman. Hala media lo mana? এইফালে যেনে তেনে নাগালেণ্ড পৰা মাটি লৈ Lahenlo bining ti de. Sut marani lahenlo bining ti le. Lahenlo malik kachikrong krong. Lahenlo bining ti ta. De. Alanglitum Karbi arong ho de. Hala Kison da. La Kison Teron. De. La Kison Teron latum abang. Kopiloma Karbi arong keseng along JCB vantan de. Laso along latum ahem nangphang hopiat. De. Lasi non pini ma chetheng pulote netum laphan ke ne chetheng bap ta ne un. Sita, sita ne. Sita ne de. Kali, kali. Lason kali mane koson Karbi akhei a-sentiment blood along avedetlo di na. Avedetlo di. Ne ta ne hem ne bari do pakka di ko. Apen ne di. Pini arnisi pen la khela ke juji kali de. Lak, lak, lak. Alongle abangke ladak abangke chu mane all Karbi Anglong. sa bagan kedo-an ka-survey do. Halaso ahut a-survey ateng pen ladak a-survey damlo, departmentally si damlo. Ladak ke maximum mane 4000 plus abigha do. Both Lahorijan, Nirmal Kumar Tea Estate, duita pangrumpet pen. Non ma latum capture pon bak, latum chiri pharo isi bak dolo. Latum ka-capture. Ne don ko-an bak dolo latum? Adon abang ke latum pada hisap pura ateng pulo tangte don thomkep ne don phlikep ne kedolo ba. Ante nanglitum aphan laso chiri pharo isi ka-capture angbong nanglitum aphan lamthe isi nang-arju ma? Nang-arjuje. Nang-arjuje. Mane joborjos, alangli ke laso side abang ke pudam nanglo pulo tangte expert lo lake. Bang longle kithi ke. Penang ke nangli longle thijok tahai. Non alanglitum conspiracy kevan ke lapuson lo je. Ongpung Tipi, amuka Peter Tisso, amuka Jiten Teron. Atum ke Karbi ahutul, Karbi hem si kaphalangno ke. Example neli nangpi-iklang. Neli ta Karbi lo. Nangli ta Karbi lo. Nangli longle, nangli dolo. Neli jongsi halaso adim nangliphan arjuje pin pen, neli hem nangchikimdet pote nangli pilo nangkeklem-ik ke. Case nangpiji, eviction nangpiji mati di. Dak ke bang aphan mane Karbi rong barim pu amen atumi atumi dikha si lake amahang ke theklang. Nelitum ke ha 2004 pensi labangso abagan kasalai pina. Dak ke Karbi rong barim ke ave. Lasi la Karbi rong barim pu amen pen rat atum aphan mane kapamanghu tap abang ke, labang ke ington nangji, labang ke chokche. Puni bang, laso aputhak kopi tong pi nang. To la media ik atum aphan kechokha pon ni. Ili hem choro parpiklo. Lasi neli keningjeji pu abang ke lapulo. Je atumi neli si toilo, la neli mo atum aphan, korpo atum aphan toilo. Je hadak Molen Teron atum longle kadokhor kam kethelo. Adang thepiklo. Mane mo aphi aphi ke un-edetji pusi neli si pulo, lasi latum chepaduk pen latum damlo. Amat Molen Teron abang ato dak la neli mo Robin Ingti pu aphan ketheng kejok lapen ke Jiten Teron la neli mo aphan, la aphan kejok ketheng lapen ke baki khini lapu neli korpo aphan ta akehingno alam ta ningjepiklo. Lasi lahai ka alam kaningje along ke neli ke kroidun-ik-e, la Molen Teron akechokche along ke ilitum Karbi akhei nongno kevan puke neli amat ta lake neli ning hang-ik-e, lapen ke ha rong atok atok pen konat nat ne pen lahai bang keduk lone, keduk kelak atum lone, ma koson lone, lahai atum aphan chobai chokai pensi alang dak vanpo ladak pangnipo, idon along suri thomkep, suri ingkoi, suri phlikep, phokep pu lahai kerung pen alang lahai ke kerungji arai ave, lake alongle ta kali. 2004 January achiklo pensi neli hem asor si laso alongle kenamdunlo. 2004 pen pini 2024 an neli hem asor avedet pen setame neli hem asor kedo ahut ke neli hem asor si solai bomlo. 2006 March achiklo 5 pen ke neli hem asor avedet pen ke non pu anta neli si solai bomlo, labour payment, staff payment kadokave a problem anta neli si pibomlo, pa solve bomlo. Lapensi non latum longle adokhor ke bare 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 lo je kipu nelitum ladak ke bagan alongle, nelitum lake nelitum chonamdun alongle, public alongle lake, akhali alongle kali, ladak pen ilitum Karbi hejan ching charvo nangne, chobong-ik nangne, chepaheno-ik nangne pu bare bare lo kipu kethan. Bonsetame Molen Teron pu abang nang-arjuje chu kedamtang achiklo ko-an tarik niyom te? 13 tarik. 13 November arni ta tak Magistrate along, Bokajan Magistrate along hadak ta case atarik dam-iklo. Setame Molen Teron ke hadak nang-attend dun-ik-e. Ladak hadak nangke-attend dunji kalisi, alang abisi abisi si ladak longle ke kadokhor monit kevan ko-an amonit lone ladak kevansi bang ko-an ha atok atok pen kevan atum aphan dak nangchinine, border area ladak ko-an lone kagundugur pu chinipinsi ilitum Karbi atum aphan kepadu kepalom pu abang ke neli ke lake neli ning hanghe. Lasi ladak kedo a-Karbi atum atok ano pen kevang a-Karbi atum anta la Molen Teron along pen dodunde ra alangtum chibuji noi, chini noi, lasi la chesai-et abangsi kemelo neli, neli ahin pensi neli choningrilo, Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate pu alongle ahemphu ke neli henlo, neli henlo, Omphu Ingtipi pu neli henlo. Lasi laso alongle pen ladak nangkedodun arat an Karbi atum anta non pini pen ke molen ke lake illegal akamsi keklem, lake laso akam keklem kechokche, itum longle kelongji kalisi itum ulta abodnam lo pu chemathasi alangtum chesai-et si kemelo. Lasi neli, neli ahin pen la bagan amalik lo neli ke, lasi latum aphan choningri parpiklo. Lapensi la neli mu atum pini banghini areng keso abangke mo tovar ebeng jongsi pine gari accident ba pen mane le patong ba pine sonbak le jokhom mane le thengchok pu seta la Molen Teron pu abangke adai che-envek nangji, majuk le jene seta la Molen Teron a-charge si je la neli mu atum aphan abangke kechoklo kethenglo pusi neli abangke la isi abangke Molen Teron inut aphansi neli abangke suspect vetpo. Lasi lake longle akhali kali, neli henlo amalik binong lo, Lahorijan Nirmal Kumar Tea. Ethe alam kaningjeji dolang. Lasi neli kaningjeji pu abang lapu henlo, Molen Teron along Bokajan angkang a media atum mane Molen Teron along kechevekdun linglang la mane la along aphi dun krikra lasonsi kai mata thekdun long. Lasi la media atum aphansi neli choningrilo, Bokajan angkang kedo a media atum aphan. Lasi la Molen Teron akam kechokche along ke nanglitum dunde si keme, mate neli jongjong pen kematha Molen Teron tong nanglitum aphan tangka poisa tong nangkipi ma, lata neli mathalo. Lasi nanglitum hosa akangsai laso kipiji aphansi neli choningrilo. Non kejutsi isi important pik alam lo, mo pen heta ningje pu amat ting thubuplo. Mane non halabangso adim along, mane hala Bokajan angkang kisuman a media person atum abang kopine ka-involve dodun asonsi nelitum chetheklong. Lasi alanglitum aphan tame nelitum choningrilo. Alanglitum ta media klem abangphu pulo tangte ahok abirta kipiji aphansi bor-i nangji. Apot alanglitum sitame la gile circle office pen, circle office along nangvang tame, komatsi ahemphu ma theklongpo. Ba dak LTP, Omphu Ingtipi along le alanglitum vang sitame, alanglitum chini-ikji. Lasi ahokpet abirta kipidun abangsi paphrangdun asonte meparji. Non, for example, thang aklong alam ripdunde pin pen, pu tokdun tap tokdun phru, kisuman atum dokok. Tame, to, kabuhul ke dolo kadokave ta, chidia seroi nangpo. Tame kevangji arni pen abangke nelitum choningri padikrimlo, je lapuson abangke mane keklem kledetji aphansi, non kisuman ka-involve dun atum dokok tahai ba involve avedet atum ta do tahai. Tame la real alam chinilor pen le pi asonte, pu abangsi nelitum media aphan asosi ning chethe thuji.